Paipai achiklo niphai sirkep adap porphai kre-isi ra chitim along Bokajan Block Mondal Congress atum pen methang asai hem along pherangke amei kangni pon. Sonsi meiphu Lokheswar Teron, dunmeiphu Pratap Singh Rongphar, dunmeiphu Sarsing Ingti alanglitum pen lamthe kejai ateng ke Congress Party pen BJP along ongdung arat kachingbedun puke ahok kali, rat aphan kepamanghu asai chot. Lapen komatne inut banghini atum BJP along chepa-okdun ke nelitum Congress Party aphan ke thangnat kenahok ave pusi vaidak tharsap pen pachini pon. Adunthu BJP atum mass joining program kedeng pon ake a parts of business pule hokdet seta hingnone. Pi apot ma pulo tangte tangka pen kenam anparta kether kehap Orunodoi, PM Kisan, hemso and ration card heihui nang-ingthan lapji pu kether kehap kaphere mate sai jokje si kedun chot pusi alanglitum jai ponthu. Lapen Congress Party aphan kekroi arat do-an ta dun chingbedun puke chetheklong lapen dovet. Anparta Congress Party ke keklem kedam kemesen ajok armu aphai kebar asonsi theklong lapen kevangji MLA election ke Bokajan LA along ke Congress aiji lapen haivekpo pusi alanglitum thanpon. Non amat klembom dambom bangphu bangphi do-an abang nelitum abang ke ajat ta kalukson ave pinai, kedun ave pinai. Lasi hala kedamtang Congress along chelang lone pine, Khima Hansepi lapen Sharma. Tulsiram Sharma. Aphrang lake Budheswar, dak block president kedo ahutsi Tulsiram Sharma ke KCR arpu do lake chinidun. Sitame Tulsiram Sharma ke lasonlo je aphrang penta BJP along pine kacherap dokok pen ajoine nelitum Congress atum abang alangliphan abang ke anghoi pen pasuntuklo. যিখিনি দেওপানী, সৰুপথাৰ আৰু বৰজান, এই joining programme BJP যিখিনি লৈছে, এইটো আমাৰ যিখিনি সীমা হানচেপি, এইজনী হৈছে যোৱা 2023 চনত ব্লক কংগ্ৰেছ সভানেত্ৰী হিচাপত ডিষ্ট্ৰিক্ট কংগ্ৰেছ কমিটিয়ে নিযুক্তি দিয়া হৈছে। মহিলা কংগ্ৰেছ। অ, মহিলা কংগ্ৰেছ। কিন্তু এই ক্ষেত্ৰত চলাব নোৱাৰে আৰু অফিচত নাহে, এই নিজে স্বীকাৰ কৰি তেওঁ ৰেজিগনেশ্যন দিয়া হৈছে। ৰেজিগনেশ্যন দিয়া হোৱাৰ পাছত কংগ্ৰেছৰ সভাও সি যোৱা নাই আৰু আমাৰ ব্লক অফিচো অহা নাই। মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই কৈছে যে এই অৰুণোদয় স্কিমটো 5 বছৰৰ কাৰণে, গতিকে তেখেতলোকৰ এতিয়া 5 বছৰ ম্যাদ উকলিব হৈছে। গতিকে এতিয়া গাঁৱে ভূঞে এতিয়া বিজেপি ৱৰ্কাৰ্ছবিলাকে কৈছে, কোনে কোনে অৰুণোদয় পোৱা নাই, কোনে কোনে জব কাৰ্ড পোৱা নাই, বা আৰু যোনে যোনে জব কাৰ্ড নাই, সেইবিলাকক আমি I Y ঘৰো নিদিওঁ বুলি এতিয়া এটা প্ৰচাৰ উলিয়াই আছে, এটা ফৰ্ম লৈ আছে। যাৰ যাৰ জব কাৰ্ড আছে, তেখেতলোকে 100 টকা দিব লাগে, আৰু যাৰ যাৰ জব কাৰ্ড নাই, 200 টকা দিব লাগে বুলি গোটেই আমাৰ গাঁৱে ভূঞে বিজেপি ৱৰ্কাৰ্ছবিলাকে ঘৰে ঘৰে প্ৰচাৰ কৰি আছে। Sangtiti pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.